Па-першае, мне хочацца сказаць вялікі дзякуй за гэтую ідэю гэта нашаму ксяндзу касцёла святога Михаіла, ксяндзу Юрыю, які нашай уладзе прапанаваў правесці гэтае свята. І мы, як улада горада і таксама ўсе навагрудчане, вельмі удзячны яму за гэту прапанову. І я думаю, што гэта свята нам сёння вельмі удалося, і думаю наперад, што таксама яно будзе і далей праводзіцца ў нашым горадзе. Гэта свята для горада мае вялікае значэнне, таму што, як вы бачыце, што ўсе сем'і сабраліся разам на гэтае свята, разам адпачываць, разам паўдзельнічаць у конкурсах. Ну і, конечно, я думаю, ім усім гэта спадабалася. І думаю, што гэта свята будзе праходзіць кожны год у нашым горадзе. Дзякуючы сям'і мы забяспечваем сябе будучыню. Я думаю, што гэтая будучыня за намі. Я маю надзею, што гэты пачатак быў Навагрудку, але будзе развівацца таксама і па ўсёй Беларусі, каб усе людзі бачылі, наколькі важныя хрысціянскія сямейныя каштоўнасці. Ну что, дорогие, сегодня у нас фестиваль семьи, да? Давайте мы как-то Торжественное открытие. Давайте, давайте, подходите те, которые Раз, два, три! Вельмі і вельмі добры. Усім. Мы на сённяшні дзень гаворымся, што гэта міжнародны праект, да якога далучыўся наш горад. Унікальная тым, што ў ёй ёсць дзеці. Дзякуй нашым уладам, дзякуючы якім адбылося гэта. Запрашаем вас да удзелу. Самай важнай сямейнай каштоўнасцю з'яўляецца любоў. Без любові, якая з'яўляецца матывам кожнага дзеяння, немагчыма нічога зрабіць. А вось пладамі гэтай любові з'яўляюцца і адзінства, і вернасць, і ўзаемаразуменне, і шмат-шмат яшчэ вельмі прыгожых рыс, якія будуюць і сям'ю, і ўсё грамадства. Скажите, мы корабли, рискуя время в пыли, мы Сальвадор и Дали. А-а, у-а, е-е, а, у-е, у-а, е. Для нас в первую очередь, во-первых, потому что у нас на первом месте всегда стоит семья. Ну, не считая того, что в первую очередь Бог, а потом, естественно, муж, дети. Но семья – это главное. Не важно, работа, деньги, там, карьеры, или достижения какие-то, или какая-то мебель, машина, это ничего не важно. То есть важна семья, взаимоотношения в семье. У Мишани моего на огороде каждый, да, очень хотел, знаете, по весу. Как его назвать? Ну, будем считать, что это вот эта вот штука. Молодцы! О! Правильно, это Все-таки вешалка, правильно! Чувствуется опыт, правда? Сразу с первой попытки. Самая веселая. Любимая. Половинкам, какие они у вас прекрасные. Аплодисменты! На Накануне участвовали в конкурсе многодетных семей, который проходил в Центральном доме культуры. Сейчас вот здесь участвовали. Интересно очень. Для деток очень много игр, батуты, много впечатлений. Рисовали. Детям очень понравилось рисовать на асфальте мелками. Здесь вот были трафареты корабликов, машинок. Они разрисовывали, каждый проявлял свою фантазию. Как он этот трафаретик видел, в каком цвете. Выпечка была очень хорошая, вкусная. Сами участвовали в конкурсе. Очень хорошо, очень понравилось все, участвовали во всем. Вот детки наши, внуки катаются вот бесплатно, это же хорошо.